chúng điệp xu lục rùn nẹt rùn năng suốt đây bọn bọn sơ sàn sát thân ạ tì bình bí tạng ọ và công chí thamay màu càng cảm vị thí xoay sạc xa bì chồng ngái chụp chung môi năng nẹt rùn công suốt thả rí cư chìa cử bằng riêng chi vẹn vật xuyên này vì chìa lại bệnh sĩ sơ vạt khổng cảm vị thí xa la đến chung nón thamay chung phù video clip nạc nông thang này cư nẹt rùn năng lợt lãng nơ xùm nô chung lõi này mì rin tì bây cư ca rùm lê hà đà sát nạc nông chung phục tì bốn ca rùm lê hà ក្រោយពីអ្នកទាំងអស់គ្នាបានទស្សនានៅវីដេអូឃ្លីបនេះចប់អ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាពួកយើងនឹងអាចឆ្លើយសំណួរពហុជ្រើសរើសពីការរំលាយអាហារបានត្រឹមត្រូវក៏ដូចជាឆ្លើយសំណួរត្រឹមត្រូវពីការរំលាយអាហារបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់សំណួរពហុជ្រើសរើសនិងសំណួរត្រឹមត្រូវនេះអ្នកគ្រូសូមរំលឹកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរំលាយអាហាររបស់យើងតិចអ្នកគ្រូជឿថាពួកយើងនៅចាំមិនភ្លេចទេ ประดามเลหะคือมีนิติของการรมเลหะนั้นประดอสาธิตจำต่อสารพิงกายของเราเยอะเนาะให้ประดามเลหะของเราเยอะคือมีดูจิตมันบ่งปองรมเลหะนั้นกระเป๋ารมเลหะช่วยเนี่ยครูก่อนตารมลึกมันติดปนังเต้เลยยังเจอกันในทีมวยในวิดีโอคลิปของเราเยอะคือเชื่อสำนวนผู้เชื่อเรื่องแต่มาดองยังเมื่อการในนอมนะโจเชื่อเรื่องจำหลายเรื่องมีแต่มวยกด จังจมเรือเกมินบุญหายขนมจำนอนจมเรือต่างบุญยังเรือจำหลายแต่มวยได้จำหลายจำเรือยังตือต่างอ๊อกนี่จมวยนั่งสำนวนหลีกมวยซาดเทียดกิมีนี่จุ้ยขนมดำนาก้าดำเลียฮะก่ออังสิมดำเลียฮะขออ๊อกโมนดำเลียฮะก่อลิปิดดำเลียฮะนั่งข้อคือจำหลายก้อนนั่งขอจังเป็ดป้อนจมวยนั่งเมรินติบใบนี่คือเก็บดาวแต่เหลือดำนาก้าในขนมการดำเลียฮะตาเป็นเมียประมาณใบเป็นเอกิคลาโชรวมจังนะ จังยืมประกอบเชื้อเคินสมโนชรานคือแปะปอนจมวยนังดำนาการนี้การรมเลหายเย็นได้ไล่จมพูสมโนเล็กมวยดอกบ่ยืงสาธิตกิมีมวยนี่คือช่วยขนมดำนาการรมเลหายวิคือจีถ้าปุยยังมีจำหลายในครองเจตหายหรือเนอตาเลยยังแต่เรื่องต่างอ้อคณีจมวยนังเนี่ยกรูนะจำหลายตรมเตรคือจีจำหลายก่ออองสิมรมเลหายจ้ะจังอองสิมรมเลหายคือจีสารถิตกิมีได้มีในที่ขนมกาช่วยขนมดำนาการรมเลหาย ไม่ได้ตาปุยยังมีมาเรื่องเติมเติมอ้อนอ้อก่อนในขนมสารพิงกายหรือบ่อยยืงคืออังสิมดาตัวยังสำคัญขนมกาช่วยจุ่มรุ่นในประตักรรมสิบเซนในขนมสารพิงกายจังในขนมสารพิงกายหรือบ่อยยืงคืออังสิมดาตัวยังสำคัญในขนมกาจุ่มรุ่นในประตักรรมพิมีสิบเซนในขนมสารพิงกายหาดำนาการรมเลียฮะก็มีการโจรมปีอังสิมได้ ให้องสิมได้โจรมในขนมการดำเลียฮะนั่นคือยังให้ท่าองสิมรุมเลียฮะให้องสิมคือมินชรานะขนมการช่วยจมรุ่นประตักรรมกีมีรบปอนประเภทในขนมสารพิงกายของเยอะนะจ้ะอ้อก็เนี่ยครูสมมันจับสมนูเล็กมวยปนังเจ้าเย็นแต่การสมนูผู้เจริญเลยปีการดำเลียฮะมีนปีแบบมวยเจียการดำเลียฮะแบบกีมีนังมวยเตี้ยเจียก่อการดำเลียฮะแบบดีนัมไม่ก่อการดำเลียฮะแบบเมกันไม่ ก่อการรมเลหะแบบออปติกนั่งข้อคือการรมเลหะแบบสกังจังคือตามระยะสำนวนหรือปีนี้คือมีในทางในขนมการรมเลหะคือมีปีแบบด้านมวยเจียการรมเลหะตามแบบกิมีนั่งมวยเตี้ยคือเจียการรมเลหะตามแบบเมกานิกข้อเจียจำหลายจำเริญนะในขนมสารเปลี่ยนการรมบ่อยยืงคือการรมเลหะตามแบบกิมีมีในทางมีการโจรมปีอังสิมรมเลหะ ได้บ่งใบสาธิตมุ้ยอ้อยเตอร์จีสาธิตมุ้ยเสียงติดหายจำนายการดำเลหะตามแบบเมกันเล็กแม่งยังใหญ่จอมต้องมีในทางเจียกาบ่งใบอาหารปิโทมอ้อยเตอร์จีโตยันนะไม่ได้จำปูเล็กปีนั่งมีใบเรือตรมเตอร์อ้อนอ้อก็เนี่ยครูส้มตะการสำนวนเล็กใบมันต่อติดแต่มาดองนะเล็กใบใบดำลงช่วยนมปังเจียหาได้เกจัดโชคขนมกรมอาหารก่อลิปิดขอโปรตีนก่อคลูซิดนังข้อคืออ้อมนจ้ะ ในขนมสิบเพิ่มศึกษาโกรธบ่อยยืงคือเกบงหาอย่างปีอาหารแต่งใบกรงได้มีดูจีลิปิดโปรตีนนังคลอยสิทธิ์หายจมปูใบดำลงช่วยนมปังตาเกจัดตกเวียจีอาหารกรมวยแน่จ้ะต่อจังยืงเตมือจมลายแต่งอ้อคณีนะจังคือวิสทัดในขนมกรมอาหารคลอยสิทธิ์จังกรมอาหารคลอยสิทธิ์นั่นคือเจ็บแบบเพกกรมอาหารได้ยืงยามเต้สารพิงกายหรือบ่อยยืงคือตัวตัวบ้านเน้อ กลุ่ยก็ได้ยกตะปราพระขนมดองหามเกาสิกาเทอร์เอาไว้สารเป็นกายระบอยยังคือตัวตัวบ้านในทางปลหายใบดำหลงช่วยนมปังในขนมนั่นคือเมียนอามิดดงจ้ะจังเวียคือเจียประเภทอาหารดาจัดโจ้ตะขนมกรมอาหารกลุ่ยสิทธิ์
cô chia chấm lại trầm trồ mạch đáy ta bụi dương mệt bà rơi trở đưa vầy đầy nè cổ bàn bằng hà nhỏ. Chân nè khu xôm tất cả xâm nụ lệch buồn bằng to tiết tầm ở đó nè. Lệch buồn sạch cô sạch môn chỉ à hà đại kê chặt chỗ khu nông cổ mà hà. Có lipid khó protein cô có lùi xít nâng khó cứ ở môn chà. Sạch cô sạch môn chỉ à hà đại kê chặt chỗ tất khu nông cổ cứ chỉ crom protein. Tại sao ta vì mình tộc nơi protein nóng cá chui từ đó ra được bên cạnh nóng cá chui chui ít xem xem chân sạch cô sạch môn chia hà để cái chặt chỗ nóng cơm mà protein chân cứ dùng miền bì protein hà để dùng quá là cứ miền đôi chiếc bài đầm lồng nóng băng cứ chiếc protein hà lối xít thôi sạch cô sạch môn sạch tray vậy tới ai tại sạch bàn một bì sạch cứ cái chặt chỗ chia cơm mà protein hai nơi sau mà cơm tiện nó cứ chia cơm mà lipid จะนามีดูชีคลังหรือกับเปรียงยังจังเตอร์อันเลิศเนี่ยครูส้มต้องการสำนวนเลยประมาณต่อเตียตาอะมิดดงชีประเภทอาหารไว้ก่อลิปิดคอโปรตีนโกกลุ่ยซิดนังโคคือออกหมดจะอะมิดดงตาปุกอนสกอลอะมิดดงเต๋อประสันบ่อตอนสกอลเต้เนเปด้ายังเรื่องจำลายนี่ฮะเนี่ยครูนังแผลใบตาอะมิดดงก็เฉยจังคืออะมิดดงคือชีประเภทอาหารกลุ่ยซิด chả đôi nhạc rùm ăn bằng chạy ca phí xâm nổ mồn chân đôi chị bài đôi chị nóng bằng đôi chị bột đầm lồn ấy chân cư vì mình à mịt đông ấy hai à mịt đông nó cư chìa bởi phết hà lối xịt tại à mịt đông cư nơi khăn nông đạm lê hà rồi bỏ dưỡng cư vì trợ bàn bằng bài ở tờ chía lối cổ hai lối cổ nâng bê tạ đo cả lại bởi biến tối cư vì trực chân tam chữ đang bởi biến tối nâng cư thua đầm ná tờ cánh sau dài chiếm từ đó chiếm cứ lối cô nó cứ từ bàn đặc nôm từ căn phần đẹp xem xem này sao được biến cài cứ từ căn cào sẽ cá nè chân nơi con ông cào sẽ cá nó cứ lối cô nó nâng từ bàn bằng bay làm bay từ tụ bán thả một bùn làm bay cào sẽ cá dục từ prapra con ông đầm nào cáp xem xem cha chân a mịt đông miền nơi con ông đôi chỉ bột bay đầm lồng nồng pang đại dương vô sờ sờ lại vô mặt vơi chân nè chân bộ phê đá hà tặng ơn nông sọt tại miền à mịt đông này chà chân viên cứ chìa bộ phê đá hà kê hạ thác cơ lội xịt bê là dân nhằm tới cư việc bắt đo nơi thao một bôl mà đo dường chà ơ con nhạc khu xâm tơ can xâm nụ lịch bà mùi bằng to tiết ta à mịt đông trao ban bổng bái tư chìa vầy có sko nghi khó protein cổ cơ lội cố nâng khô cư châm lại có nâng cổ nhạc khu ban dậy mà đo hai ấy chà thả ta à mịt đóng trở bằng một bài từ chị ấy nè nơi khăn ông mọt ở bờ dưỡng cư miên tật mọt đã miên tục nơi à mịt lạc cư chị ông xếm chùa đồng lìa hả hơi à mịt đóng cư trở bằng một bài ai tớ chia chà cư sko nghe rưu cơ dưỡng hai tháng của lùi cổ chà cư khô chia chùm lại trầm trở chân à mịt đóng cư trở bằng một bài ai tớ chia của lùi cổ rưu cơ bê khá cư của lùi cổ trở bằng cái hai tháng chia sko nghe nè hơi đội nhạc của mình chạm mình chân nơi khăn ông tục mọt rồi bỏ dưỡng cư miên tục nơi à mì là đại à mì là nâng cư chia ông xỉm chua đùm lìa hà hơi nhiệt tì rồi bỏ à mì là cư bỏng bay à mì đông oi tơ chia cửa lùi cổ hơi đòi xa tạ bạp nâng hơi tơ kê chặt tục à hà đại miên tục nơi à mì đông nâng cư chia bập hệ thà thàm bộ rồi cư dưỡng hào thà bỏ bộ à mì đông cư chia bỏ bộ à hà cửa lùi xịt tất nè về để dân nhằm tới cứ từ bàn thảm bồ hay thảm bồ ban nó pin nè cứ ban nó pin cái lối cô đã trở ban bằng bài đào miền bắc cam chỉ muối năng usman oxygen năng cứ dân từ ban thảm một bồ đó tràn xâm nhập cao sĩ cá cứ đầm nà cá nữa sẽ cảm phiệp xem xề nhé chà chân trong buôn lịch bằng muối cứ amid đông trở ban bằng bài tới chia cái lối cô rứa còn dân hai task có nghĩa cứ khó chia chậm lại trầm trời nhà khu sống tới can xâm nuôi lịch bằng pi bằng to tiết ta protein trở ban bằng bài đo như vậy chà có ông xìm là mình tì bằng bài protein có ông xìm là mình tì bằng bài acid amine có ông xìm là mình tì bằng bài glycid nâng khó cứ ông xìm là mình tì bằng bài lipid dẫn đến hai thao ông xìm cứ mình tì trong cá chui chùm rung protocam kì mít nâng không xa đập biến cài được bao giờ hai ông xìm là mình tì trong cá chui trong cá đồng lìa hà nâng cứ chỉ ông xìm đồng lìa hà hai protein đã hai để dân nhằm chia protein nó cứ bị trở ban bằng bái đói thôi ấy tử cứ bằng bái đói ăn xìm là minity bằng bài protein chân ăn xìm nó cứ vì minity chết lẹ bảo viết cứ viết tư bằng bài tập protein này nó về để ăn xìm nó bán chuột cho muối nó amidon ta xua tha ăn xìm nó bằng bài amidon ạ
Bọc cọt chị ở đây. Tại sao ta ông xin nước để tìm được bao nhiêu cứ bồng bay tại protein này. Bác sao dương dạy dù snap tới bị đôi chìm con sao chứ mùi nâng mê sao nữa. Dương miên con sao ấy. Bọn tay to tầm mê sao nâng trời chứ mùi nâng con sao nâng đai tập chạy trời cái nha. Tập bạc sao nâng bạn. Tại bà xin bà con sao nâng. Dương miên con sao này bọn tay mê sao nâng mình mẹn chì mê sao đã trời chứ mùi về. Sụt hạ bạc chảy nhọt. Bạc sao nâng bọc cọt chị ở chảy nhỉ. Đôi khi này đấy. Ăn xỉm nắng cứ với mình tí tai bóng bay protein này. Chân là phải để vì chụp cho mùi nắng. Ai mình đóng có vì ai bóng bay bàn hà. Chà. Chân dây tài lọc một cái xâm nụ rồi bao dương bình. Protein cứ trở bàn bóng bay đòi ăn xỉm đàm viên này tí bóng bay protein á. Có chi chậm lại trầm trở. Mệt đá ta phụ côn mình mà rơi trở á. Ở côn này khu xông tờ căn xâm nụ lịch bàm bay mình to tiệt. Ta protein trở bàn bóng bay tờ chìa vầy. Mình xua tha ta protein trở ban bằng bài tờ ở vầy. Chân chân phu xâm nụ lệch bằng bài ta protein trở ban bằng bài tờ chìa vầy. Còn mơ xâm nụ kê ở chứ bà nát. Chân có cứ acid amine khó khlánh cổ của lưỡi cốt. Nâng khó cứ glycerol. Chà, ta protein trở ban bằng bài tờ chìa ấy tớ. Chân cứ protein cứ trở ban bằng bài ôi tờ chìa acid amine. Chà, chân acid amine cứ bằng có tờ chìa protein. Mình này thả protein vì cứ chìa một lô cố thông. Hay axit amine nó cứ chìa một lô cố thông tội. Đại bằng có ai tư chìa protein. Hay protein nó cứ trở bằng một bãi ai tư chìa axit amine. Hay chùm này ai nơi không dùng nuôi dương môn mà nhớ. Cứ amit đóng cứ trở bằng một bãi ai tư chìa glyco. Đó về protein trở bằng một bãi ai tư chìa axit amine. Chân chùm bộ lịp rộng bấy cứ có chìa chùm lại trầm trở nè. Mà tại ta có bị mà rớt bàn trầm trở ớt. Chà, ở con chân chung phố xâm nụ phụ chứa rớt nhạc cụ xô mình chọc bằng năng cho dương tờ càng xâm nụ tờ ra riêng vinh mà đòn. Cứ chế phần này tìm biết này video clip rồi bỏ dưỡng á nè. Chân chung phố xâm nụ tờ ra riêng cư nhạc cụ đọc xa lòng trên phía xếp hợp với chiếc sát thân ạ tì bằng phí rồi bỏ dưỡng cư nơi tổng bố á tì bí rối đập rằm buồn là lỡ dương miên phạm xâm nụ dương an tạc ở khả nị tọc. Lệch mùi đôi mà đếch hai tha ca rầm lìa hà. Lệch bì ta ca rầm lìa hà miên phần mạng bái bảo vệ khá. Lệch bầy ta hà sầm khăn bây krom đã trở rùm lìa mình ở vầy khát. Lệch buồn ta xa ra thịt kì mì đã chui rùm lìa hà chứ mù vầy. Nâng lệch pram hai tầm vầy bán chiếc kê này dễ tha ong xì mình nì tí dạ tha bọc hết. Ta lời dân tờ can xâm nô nì mùi lùm ọt tầng ọt khá nì nó. Lệch mùi đôi mà đánh hà tha ca rùm lìa hà. Chà, xâm nô nì cứ con thu lập khơn chả ra đó ngay. Nhạc khu chưa tha vì mình bị bạc trong cả trả lời ta ca rầm lìa ha. Mình này tha đôi mình đại tử. Vậy ta cứ mình này tha dương ao nhiều mình ấy á. Nhưng cách mơ mở. Chẳng. Ca rầm lìa ha cứ chia đầm nạ cả. Mẹ nói. Chẳng biết cứ chia đầm nạ cả bóng bay à ha. Vì mô lô cô thông thông. Ôi tư chia mô lô cô tội lợt hai nghỉ. Chà. Nhưng mình này tha vì mô lô cô thông mà tớ chỉ mô lô cô tội lợt nó cứ pra nữ cảm lý hạ bạc mê kinh tế vậy. Chà, đó phê bì lợt tớ chỉ nghe tiết cứ việc pra nữ cảm lý hạ tạm bạc kì mì chà. Nhưng vậy tớ lọc một căn dù mình này cảm lý hạ nó bỏ dưỡng. Cứ chia đầm nạ ca bỏng bạc à ha vì mô lô cô thông thông ai tớ chỉ mô lô cô tội lợt nâng nghe chà. Tội lợt mình cực rộn thì tớ ta nghe tiết. Tớp à ha à chá lòng cắt chàng bù yên tốt. Tớ căn sở dài chiếm, tớ căn chiếm. Chà. Ở con chân nhạc cụ sốt mình chọc chùm lại này xâm nụ lịch mùi bên nâng dương tớ căn xâm nụ lịch bị mình to tiệt. Ta ca rầm lệ hà miền phần mặt bái bảo vệ khá là. Chân ở nhạc cụ kết thao mình bị bạc xâm rạp dưới. Ca rầm lệ hà cứ miền bị bạc bền ớt. Ta con chăm thế ta ca rầm lệ hà bạc bị kì khá là tớ. Con chăm mẹ nó khó tha chăm ta tìm cho lời cho mùi nhạc cụ ta. Mẹ nế chân bê bà lìa mà phê bê nế tí đòn là mồm. Dừng cho lời tầng ớt khá nó. Ca rầm lìa hà cứ miền bị bạc. Cứ ca rầm lìa hà bạc mê kinh nách. Mình này tha đồ mà hà cứ trở bàn bộng bạc bị thống tớ chỉ tốt. Chà chân cứ ách bà nữ thức mình. Dường nơi khăn mốt cứ bà thông minh nằm bì bóng bà giá hà bị thô mọi tư chỉ tốt. Hồi nơi khăn nông cọp bè rồi bỏ dưỡng cứ sạch đông cọp bè thua cá bóng vơ. À hà nâng lan lưu cho kram chuyên đám. Vừa ở đồng mà hà nâng cứ căng thật tôi tự. Hồi nơi khăn nông bù viên tốt có được khi đời. Hồi ca rùm lìa hà bạp nông cứ dừng hai tha ca rùm lìa hà tạm bạp mê kinh ịch đòi bà thông minh. Rứ có sạch đông rồi bó bóng bông rùm lìa hà. Chúng này ai ca rầm lìa hà mùi tiết dân hai tha ca rầm lìa hà bạp kì mì. Mình này tha mô lô cô thông thông.
không đông mà ha cứ trở bằng một bài chỉ mua là cô tôi hai nghìn chà tôi hai nghìn tại miễn ca cho rung pi xa là thiệt kỳ mì đại dương hai sản thiệt kỳ mì nông tha chỉ ăn gì mà rụng lìa hà hả ta phụ con miễn chạm tế chà chân con ban chạy nghề đại nè ca rụng lìa ha cứ miễn pi bài ca rụng lìa hà bài mì cần nét đông mà ha trở bằng một bài pi thông tờ tội đòi prà thông minh nơi con mốt rứa có prà nơi sạch đồng cặp bé rứa có sạch đồng bộ viện tội chà chấm nay ai ca rụng lìa hà tạm bài kì mí nơi con mốt có miên này đòi miên ca cho rúm pi ông xìm lìa hà nơi con tật mọt hai nơi con cặp bé nơi con bộ viện tội ở chân tử chấm nơi con ca rụng lìa hà tạm bài kì mí cứ đông mà hà trở bằng một bài chì mô là cô tốt hai nghỉ chà nghỉ đau miên ca cho rúm pi xà thịt kì mi để dân hai tha ong xìm rùm lìa hà ở con chân nẹ khu xô mình chọc bằng nắng chất nó mạch đá ở vậy để con tìm cho lại cho mùi nẹ khu đôi khi nì ọt và có chuyện đổi cho mẹ nó và xin chỉ con cho lại đôi nẹ khu á nẹ khu chưa tha nẹ đang cười sạp nâng á cứ con luôn nhớ nhầm tại bà đòn chà phụ ấy nẹ khu thu lọc hiểm này ta nơi bè để nẹ khu mơ video chân tớ hai nẹ khu thiếm cho lại cho mùi nâng nẹ đang dễ khu video đó nghe nè nơi bè để chùm lại đôi khi nẹ bật á cứ sử bái chất bên tên miền này tha sự mặt tập hiện bao nhiêu con ông cá ti nơi chùm lại được con ông cá chả lại nó cứ ta đôi nhẹ nhảy nó con ông video chẳng hạn chẳng cứ sợ bài chật nhẹ khu chưa tha rõm phụ con có mình khó khăn bị nhẹ khu mà này chà muốn nâng nhẹ khu thông nhẹ khu thấp tội để dương này ta chà ở con chẳng ở chấm bùa rục hiệp này nhẹ khu bằng hàn này cứ trong bằng hàn tha ca đồng lìa hà tạm bài mê cần định nâng tạm bài kì mì nâng cứ nơi con ông muộn mê cần định nâng kì mì cứ miền này khí chà nơi con ông có bè mê cần định năng kỳ mì của miền được nghĩa nơi đồng phố viên tội được nghĩa đài nhé lời dân tư can sầm nú lệch bày mình to tiệt ta ha sầm khăn bày crom đã trở rộng lý miền ở vầy khá chẳng nơi đồng sở phơ sạc xa cô được bởi dân cư dân miền bộ phê đã hạ bày crom đã đạm lý hạ dân cư trở ca rộng lý vì tầng ổn hô cư miền ấy kỳ khá tớ nhà khu chưa tha con chám nơi đồng sầm nú phụ chưa rớt nhà khu ban đồng lệch nơi hạ thằng bày crom nó miền đôi chi hạ lùi xe thở ớt protein nâng lipid thể chà chân aha sầm khăn bay crom là trở lùm liền miền đôi chia protein miền đôi chia sạch cố sạch trái sụt sẩn đại xì ngày chẳng tớ chà chân aha tặng ớt nó cứ trở ban chặt tóc chia bộ phê aha protein hai miền bộ phê aha khá nâng cứ protein có miền glucid có miền nữa cứ miền miền tặng ớt hai bộ phê aha tiếp pin nâng cứ glucid đà miền đôi chia bay đầm lon nồng pang crop thôi nhà chia đây chẳng tớ việc cứ chia bộ phê à ha lối xịt đầy nâng cơm mà ha tích bay cứ chia lipid miền đôi chia khăn bền đã miền đôi chia bền cha rồi thằng ngay con nhà bài cha rồi còn mà hộp cha ai cho ngó dương prá bền rồi bỏ rồi chia mẹ nè chà miền đôi chia bền đô miền đôi chia khăn cổ mẹ khăn cổ dương dương một chút mà tối nè khăn cổ dương nhắm nè khăn chuột sẩn đại đầy chẳng ta con thọ bọc sẩn đại đầy á nơi bè đài con bọc sẵn đại đây bè đài viên mọt hai con nơi tài bẩn tọ bọc á cứ dân hai tham vì láng bè nhưng vì ớt cho ốc nha mòn bà sân chỉ con ớt chứa con xa yêu sẵn đại đây đọng phê cọp yêu bọc lên mà chà con nâng khơi bè nhầy nơi bè đài dân bọc láng vì ớt vì chân bè tại mặt đó chân dân khơi tham bọc phê tài hà sầm khăn mình bây cọng ní đà làm lì hà đọc bò dân thua ca rùm lì nè chân mình này thà con trơn nhà mà hà ở cọp tiền bây nâng á chà mình đưa chia sạch cô sẽ trái sốt sẵn đầy như chẳng tớ bài cổ thuần chết bây giờ ta sẽ có cổ thuần chết nè con chẳng cổ thuần chết nâng đôi chị ấy kì bài có chứ cổ thuần chết này ấy kê tiệt ca chúc ruột vậy ta ơi ta lộ bỏ chị cổ thuần chết cái con nhàm khóp khá nào bởi sao con nhàm khóp khá nào cổ khá nào cứ chứ cổ thuần chết ấy ấy kê tiệt ở cổ bột cổ chúc cổ bài tặng ơn nâng cứ sốt ta chía bởi phết à hát lùi xịt ấy hai con có trời nhắm lipid đai bằng tay con nhắm chả ăn bệnh vì mình lo cho bố sức hiệp tế chân con khơi nhà hà tặng bay crom nè hề chứ xua tha ta tật mà nhà khủ ăn dễ tật chẳng đồ chỉ tật anh chẳng vì cứ chưa bộ phê đã hà mình đo tha một bộ lo dương tế bằng tay xa tiên cái cứ trời ca chỉ chạm bạch chà trời ca chỉ chạm bạch ớt đo tha một bộ thế bằng tay trời ca chỉ chạm bạch đối như hai tập dương trời ca nhắm tật ở bàn chẳng hỏi nó cứ bị lịch cả là chà, từ 7 lịch trong mỗi tháng ấy hai có dân thở ca nha mà hà đã miễn chuyện rài đấy chà, hà miễn chuyện rài mình chẳng bắt chẳng ngọt cho rào nè
bộ năng cứ miền nơi không bà lại bởi tòn đôi chì tạc cuốn đôi chì spay cứ dương ảy rộng bè này à hà để miền chuyện ra xa thiệt khẳng này chứ nè dương thở cao vía con tay dương thở cao vía không phải để mang tích tuột nữa tệ con tay vì chạm bạch trong phố xa bên cài được bao giờ đôi chì vitamin xem xe chà dương thở cao không phải để mang tích tuột con tay vì chạm bạch xâm rạp xa đập bên cài chân nè khu xung bật một cái trọ bên chớ tờ lọc một căn à hà được bao dương cứ miền bầy cồng này nè ở con nhà khu sông tôi căn sủng nô lệch buồn mình to tiết ta xa thịt kim mịt đã chui đồng lề hát chứ mùa vậy sủng nô này cứ nghi mình tén chả xa thịt kim mị đã chui đồng lề hát cứ mình chứ mùa thác ong xím đồng lề à cứ mình bánh nặng á chân cứ ong xím đã tui giang sống khăn nơi khăn ông xa biên cài rồi bỏ dứ khăn ông ca chui chùm rối nơi bọt cảm kim mịt xem xe nơi khăn ông xa biên cài rồi bỏ dứ hơi đời con côi chân á คือปฏิกรรมเคมีรบป่วนบางกะล้างในขนมสารเปลี่ยนกายของบ่ยืนให้มีปฏิกรรมเคมีมวยจำนวนถมคือมีออนซิมได้ในขนมสารเปลี่ยนกายของบ่ยืนแต่บ่ดอกจังเย่แต่ละมาการสำนวนของบ่ยืนวันสารเทคเคมีนั่นคือจีออนซิมใหม่ให้ออนซิมได้ช่วยในขนมการเปลี่ยนฮะคือยังหายท่าออนซิมรวมเปลี่ยนฮะนะเนี่ยคุณมีนใครเป็นนั่งจังยืนแต่การสำนวนเลยปั้มจีสำนวนจังกล่าว hai đầu vậy ban chia kia này vậy tha ông xỉm miền này tì dạ tha prophet chân và hai chị con ngó lại nhắc hù dạ tha prophet nó ngay kì chân dạ tha prophet nó miền này tha prophet chạy lẹ hai ông xỉm miền này tì dạ tha prophet nâng cứ đòi xa ấy kì ta con bên trăm xùm nô mùi đây này khủ bán suối ta protein trợ ban bóng bay đòi ông xỉm ấy chẳng chân protein trợ ban bóng bay đòi ông xỉm là miền này tì bóng bay protein hai amidon cứ trở ba một bài đợi ong xím là mình tiếp một bài amidon cứ chia amila năng ảnh là amila một bài amidon ai tới chia gluco chẳng ong xím mình tiếp chạy lẹ đòi xa tai ong xím mùi bập hết một bài ban tai xả thiệt tai mùi bập hết bên nọ cha nhẹ cụ ban dễ ấy dạ tha bập hết mình tha bập hết chạy lẹ chẳng kên dễ tha ong xím mình tiếp chạy lẹ đời xa tại ông xìm mùi bà phết bỏng bay ban tay xa là thiệt tại mùi bà phết bằng nói ủ tí hò amila ta con mình chăm bị amila thế chà amila cứ chi xa thiệt kì mí rồi cái dương hai thật chi ông xìm là nơi trong tật mốt mình thì bỏng bay amidon chân nơi về để amila bán chụp amidon cứ vì bỏng bay amidon ơi tới chi có lời cổ con tài nơi về để amila chụp cho mùi nóng protein ta vì ai bỏng bay protein mà ngọt ọ tì chàng biết mình ai bỏng bay protein ở tới chia sẻ tầm mình đề bàn thì đời xa ta vì ọt mình thì ta lỡ protein phát năng biết mình thì ta bỏng bay à mình đông thì chà đời xa ta hai po lưng hai tớp kênh dễ tha ông xím cư mình thì dễ tha bập hết á mệt đá con tòa này ô con chân nhạc khu mình phân năng hai video clip đồng bộ nhạc rú của bạn mà đòi tìm mình chọc đài ô con chát lục rú nhạc rú của đồ chiếp ôn phố ôn xa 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 tiếng ơ đài bàn dù chật tục đã sắp nâng tu xin video clip mới nít tăng vị đám ra hồn đó chọc. Xôm ở cốt nắng xôm cổ rụp lìa.